Abüdongba Jisu Khrista Kalvari shanü licheh lirü khütoi, akang tsaying dekhing linü, hiba anyüzeh langsü abi yu khüdu nyichonung tsü, tsatsa atsa, bekhyah atsa müwajüko, ihsa apüm lümdrümba, Abüdongba Tsingrangba khyang du anengse ko atichi mütozah chonung. Yudsirüti khütoi bekhyah apüm la nührünü dangkhidangnang, Abüdongba yuse arangcheh nyicho royaro. Adesü hütsü kyo dunü nyichonü wünungba dangkhidangnang yingyaro, nührü te khütang künyangre, nührü dangkhidangnang thraze khunü. Ihsa kala ayadiba along müzi tusü müliba chünye dashi Abüdongba yu nyichonü ko changdanü royale hi nengdang mütozah ihsa külüpbong Abüdongba Tsingrangba khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Nührü apüm te künyangre, Khrista la müi salam thali nührü apüm yang hirore. Bekhyah akhi kya nyingliba Bible lanü ihsanü thali nyichonung müküpnung dangkhidangnangre. Apüm michah akohrü kang Tsingrang, anyüzeh lang bekhyah atsa nünü lede müiliba nü santi khütoi künyang longphinü, hiba shibülung la nü yu khüdu nyichonung shulüm aronü, nü yu nyiyaro amüiba uwa nünü ihrü la siking khangdu jang ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü ihrü hothing. Amünyi la lirü, ashu la lirü, khütoi, ihrü müshirüta chünye, nü yu khunü, chünye dashi ihrü te chota, ihrü kang roro, hi ihrü tsü chonü mah ta nü achomang neba, nü neng mütozah sire. Ihrü apüm lümdrümba, nü Jisu Khrista chah thingke, akang ayong, nü yanglih anyüpyu limih yang müro dashi, Khrista nengla kohcheh tsehnung, nünü trong ko rükulang nangba, hiba shibülung, nü yu khüdu nyichonung shulüm, nü khehla biyocho sure ching dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa te, atsiba, Wednesday, Budhbar anyüzeh lang khai Tsingrangba yu khüdu, Lot-rü kukhi te shirütanü, nyichoku, arüh chah atsa kehba ko amütsa kehba, tuturü lümlong atsa changdanü nyichoko lümkeh yanung eba longtire, hiba anyüzeh langsü, thalinü, Lipo akhi 19 arüh 26. Genesis chapter 19, verse 26. Atsiba bekhyah ihsa te khai khiko, hütsü sü ko ba tsü ihsa apüm nengla hiroh-i khire. Ta Lot nitpünü himüla thingcho ko abükyü mii tongti kangcho. Himüla thingcho ko abükyü mii tongti kangcho. Tsingrangba yu arangcheh yuchirüti abinü alaa müwajüng. Sürü Holy Land, Israel lang wüchonang, awürüti apümnü Dead Sea asükiti ako tsiba mahkhanglang miki ako sü tsire, hütsüba mütüm yang wünü nührünü te tsü nguko thingko ko longtire. Hi along minung ke mütüm khüdupinü atsa amüla khüdue. Ako hiba mütüm hi wüko thingtuba mah ta hilanü atüzü amüla bekhyah apüm la ihsanü nyicho rore. Hütsüeko, hiba anyüzeh lang ihsa te thali changdanyiba yunü tsü, amünyi la pehjücho ta ninglang yanglih la müzütucheh. Ihsa münyi tase müzeh la pehjücho, nyingchocho, ako amünyi lechahcho pehjüba chürocho, tange ninglang yanglih la müwücheh. Tusachoba-o. Hilanü jekehko ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung müküpnung. Ihsanü ade thingyaba Sodom Gomorrah ako yoba tsü adela Dead Sea asükiti kangpehko. Hiba asükiti hi yoe khanglang akhyücha müliba ngu tusü müzeh mii amüsüp ihsa mii ade tsuba hi tenü amüsüpue ako hila khütoi khütoi nyitsarü amüla amüling züdungesü abi amilang du thingcheh chüronung, ayunglang se müling yo müzüdunung, tunüo miki tsü müling rale, ako hütsü ihsa adrongnü wü nguko. Hütsüeko hi bekhyah khüdula, yukheh la yoba tsü, Sodom ko Gomorrah yangdi athingdang alirü ade khingrü alisunü jingliba mütüm khüdu, Tange chünye la hiba Sodom ko Gomorrah yangdisü Abüdongba rihlong chüro ri changsohba ninglangrü michang chüro tabe khangjüba adela hütsüba müdümsü kinü jing, mii kinü jing kangpehchoba ihsa adrongnü müdhe lile. Hiba miki ako yoba Dead Sea asekiti ako sü tsinung kohle, hilanü khecheba chongbong, hilanü khecheba kih tsü parüla lüpcho külüpcheba khütang adrong te kohro tsü Israel limih la kuthsi adrong roba tsü, kuthsi lang yangnung atsa khüdu tsü hiba asekiti hilanü khecheba kohroti külüpba ihsa roh-i nü la mükoh linung tsü. Khingkurüti romih la ako afüla seyabati, mahkhang lang ihsa mütsaba sabunti, cosmetic kohro lüpcho, ako müi lüpcho hiba asekiti, yo-e khang bekhyah khüdula Sodom Gomorrah amünyirü amükhyu liba sü Abüdongba rihlong chüronü tabe jüba, Abüdongba müsikyang longkyangba adela Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te ihnü nü khyang jünung liba limüdüm yang wüng ako yoba, Mosa te ihnü nührü khyang jünung liba limüdüm yang shemüsu imonoti nü ko wüng ko yoba Kanan limih la khüdubinü adrong te müdüm khüdu asekiti arüh nengdang kuthsi lang khütang zikehsohba müdüm khüdu kangpehba lile. Abüdongba rihlong chürocho abi amünyirü te müsikyangnü rüyangba khanglang adela ade liyarü asi shang nengdang amüwanung. Amüla hütsüba kihdi lanü nguyachoba, ako chüroyachoba, külüpcheyachoba ihsa adrongnü müdhe lile. Hiba yukheh khode ihsanü lümthingnungnang hi apüm tsü Tsingrangba-rü thsayahiya nguchitieba alaa tsitsare. Lot nitpünü Bible la yoko, khimüla thingcho ko mii tongdi kangpehcho. Anyinung la müla khüdi ta hi khüdubinü atranung ko aringnung. Lot nitpü tsüsü Ur lila, Ur yangla lide, aka Abraham yola ani anyü künyang longphinü yutsilarü khüdu thsa rokonü, aninü khenyeba ko arühnü khenyeba anga atsala arüh luphi yongphi atsa li kuthsi kohro kanglungrü lüpcho zikeh linü khütang künyang longphinü hütsüla liku. Shangrü müyangrü adrong thsachehku. Müthedarü adrong thsachehpehku. Ako hütsüla linü arüh kukhisü khütang zikehpehko abükyünü Abüdongba Tsingrangba khyang anengse jünung müli. Hi yode, khingkurüti du nyümre ako yorüba mah, tange Lot minü müsithsa lichoba, achangka yukheh langla ihsa adrongnü yuchi lile. Ta adikehcho thsachonü, ihnü ihsa te hita changdanyürüba due. Atherü mühle, khingkurü mühle, Lot nitpü chahnü nyichonungba. Abükyünü hiri kuthsi kohro, hiri müpo müshi, mükya müra lüpcho chah thingkehdenü, dangkhidangnangnung nüchopehcho, Tsingrangba yu khinung nüchopehcho, Abüdongba te chodaba, ako Abüdongba khyang anengse jünung nüchopehcho, atingla bekhyah apüm khu tsisohba. Abükyü akang le ayung, hiri müru thsaba. Lasih king tu hiba akang le ayung, Abüdongba Tsingrangba nücheba liyachoba, Abüdongba achomangnü hiba Sodom ko Gomorrah yangdilanü hariri nüchehchehpehchoba ihsanü yukheh la lede yuchire. Hila ihsanü alaa tsitsanung khyanglang, jünirü turü Ruth ako Lot nitpü nyü kihta thinyere ade ihsanü. Khüdubi bekhyah khikya ihsanü, ihsa turü Ruth yang wünung, ako abükyü chahnü adesü lango khüdu nyichonung. Ruth hi, khüdubinü yangpilarü Moab lare, abükyü foreign lare. Tange khode, Naomi tsurünü khyücho, abükyünü arüh li, ako arüh turü, arüh jünirü apüm pehjüba, akarü kulang, ani kulang khüp wübecho. Ako hütsüla liyade, kihkhang mülinü, ani sobecho, kihkhang mülinü, aka, Naomi ani hütsü aka sobecho. Naomi tsurünü, anyü jünginye licho, khüdunü Ruth khyücho, ako khüdunü Orpha khyücho, anyüding künyang liyacho khüli Ruth ko Orpha anyüding ani tsü sobechoe, ako yukheh la khütang tsitsa ihsanü lede khire. Khode Ruth ko Orpha nyü ani sobechonang, Naomi, ani ata Naomi nü, itsunya larü, adela ih shibeko, itsurü anyü licho hütsüsü sobeko, nüka inisü sobeko, alongdi mühle ihsa asang, ako alang mülirü tsü, ih, ihrü turü lilang tsipehnunge, hütsüeko nü jüsü, palu liyangchinü, tsingnü, ako yocho, yukheh la khütang tsitsa, ihsanü yuchi lile. Khode Naomi nü atsunya la tuete hütsü yochonang, he konü Orpha nü la thali khimülanü, arüh turü yanglang ako arüh lilang tsibecho, nü ying khüdi tsibecho. Ata Naomi, ani ata nü chobeku, pehjüba, aya, chomi lare ko, aro toda linung mah ko Orpha nü mülüm müthongcheh, ako arüh lilang thali tsibecho. Tange Ruth nü, ani ata te, hita yochoba, ihsanü bekhyah apüm la yuchi lile, ite, nü tsing ako tayo, ite tsing ko tayo, nü Tsingrang tsü i Tsingrang thsanung, nü nyitsarü tsü i nyitsarü thsanung, nü khüde sonang ihsa hütsüla sünunge, ih adela nührü tsuturü yola, ih ka sobenge, nü ni sobenge, nührü tsuturü yola zarang beko, nührü tsunya larü kang beko, ih ahiba langlang, ihrü lilang, Moab lilang, ihrü turü, ihrü jümürü, yangchinü wünung tusü atsata mühle. Ih ro beko, mükhimülanung, Ruth nü, khimüla mütsinung, nü khüde sonang, hütsüla ih sünung ere. Nü khüde linang hütsüla ih linung ere. Hütsü du mah, tange, nü Tsingrang tsü i Tsingrang thsanung, nünü tu mübünang ih hütsü du mübünung e. Ako yode. Aya, anyicheh amüla, künyang longpi Naomi nü. Atsunya la tü Ruth nü ko anyü arüh lilang wünü, hütsüla liyade, ali te khingrü Boaz nü. Ruth khyücho ako hütsülanü tacho wüba tsünü Jisu Khrista jümürü tsü Ruth chahnü tacho rochoba, hütsülanü dikeh Jisu Khrista surochoba, yukheh ihsanü khütang tsitsa yo ngure, ako yuchire. Amüi sanü tsüti, hila Ruth ako Lot nitpü anyü yukheh tsü khüdubinü opposite mümüchangta. Ako achangchinü Abüdongba Tsingrangba-nü ih tu kyo surola thringe, ih atsatsa lichoe, ih alirü ade khingrü lichoe, ta chünye ih suro mütsa kangpenge, ihnü ih Tsingrang müpehjünung, ihnü lede Abüdongba chah thingkeh tsehnungba. Thongcheh ko shemüsurü tsü achangchinü, bekhulang du wükonü ih tsehnung e ko nyingchoba, khingkurü yola Ruth hi lile. Hi anyemüyangnung. Ruth-nü abükyü khyang müwacho liba, anirü tsutu jüni, ani mülenge achangchinü müinung thongcheh becho. Ruth-nü anirü Tsingrang mübünungba thongcheh becho, hi Tsingrangbarü thsayahiya nguchi ako amüwanung yukheh. Khrista te tsehnungba nyingchoba. Akang ayung ihrü kukhi ko iya kang la Abüdongba yola tsehnung eba ihsanü athongcheh khyako dikeh tsehro yale. Ta chünye. Nü shangrü, müyangrü, tu kyo surola liro ihsa apümnü thingthingnung. Jisu Khrista pehjüba palu langlang khimüla tsikhang pehko. Khanglang sheli khang tsikhang pehko, Ruth mükyo. Lot nitpü kyonü, khanglang khimüla thingrü adrong kang pehko. Amüwa müngurü adrong kang pehko. Abüdongba te, yuje la anyingchoba khyaba tsehrüti, yudsirü atsati. Nünü khüdubi nyingcho pehko, nü khanglang takhi linü. Abüdongba Jisu Khrista te aronü, künyangnü, longphinü, jangnü, longlümnü tsehnung. Ruth chahnü, ihsanü, nyichonung. Lot nitpünü, kuthsi koro. Ako abükyü khyang müwajüba, kushirü atsa, abükyü shangrü müyangrü, Nyümong mükhu aro lirü, hütsü chah du thingkehnü longmi lümcho. Tsingrangba müinung tenü, arüh shangrü müyangrü ko abi kuthsi koro du müi lümcho. Lot nitpünü. Amünyiti apüm pehjüba khanglang takhi mülanü. Sodom Gomorrah tsü atsa akang mahnung. Takhi müla, tange bekhulang du shangnü he ko ninglang riwürünü he mütsa akhehlanü thakonü yangdilang thacheh chüpehchoe ako Bible la yonü lile. Khüta khüta nge, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müirü tsü, langbaba khunü nü te choda khu, ako khehnü nüpü rong he tsurü, nü hiba amünyi limih la hiroh-i du arüba la tali, nü koshanung, michang la tsü trüpriri, tariri, Abüdongba rü rilong chüroba michang tsü, nyitsarünü hinung mükohba, rangchonung mükohba, atranung e rong ko Abüdongba-nü nü hiba amünyi limih lanü thacheh. Hiba tase müze, müla müshi, mütse müla suro lanü. Lüpcho pehjüba rong he konü nü chadurere. He konü Abüdongba ihnü chaducho. He konü Lot ako arüh kukhi. Abüdongba Tsingrang riwürünü imo ko thachehchah, kubelang, tongkhulang, tümilang pehcho tsü, he ko chadu thingko mara. Tange, kihkhang mülinung yukheh khüdu tsü, adikehcho khüdu tsü. Khode Abüdongba Tsingrangba rü rilong chüroba michang arangcheh Sodom Gomorrah tsü taya ngucho. Hütsütade, khütang tsatsanü, ninglang riwürünü, mare konü, khehnü thachehchah, tongkhulang, pakhümmilang thachehchah pehko. Lot ako atsula to anyü, arüh asang, he konü adela, hiba michang lanü ticheh tinung shulüm, müküpnü tsiyarüba, müküpnü tsiya thingrüba, tange Lot nitpünü, akhanglang khimüla thingte, arüh shangrü müyangrü ayako ayako thsa michang la tayaba, arüh kushirü tayaba, ku kanglungrü khongmüsuba, khüdubinü michang chüro tayaba sü, Lot nitpünü yuchicho. Lasih king la mürangchehcho. Lot ko atsula to anyüla. Yuchicho müyuchicho ihsanü ayonung müko. Tange bekhulang tsingrü tsü he konü tsi du tsiya lere. Tange hila kihkhang mülinung khüdu tsü Lot nitpünü hiri apüm arüh shangrü müyangrü takhi tayo. Aya, michang ade khongyaba tsü. I kuthsi apüm, i hon apüm. I sangfü hifü ihnü khübülung akang ayong khübülung liba apüm tsü tabeya lere ko longmi lümcho. Abüdongba Tsingrangba-nü khanglang takhi linü ako yoba süla, abinü hütsüba amünyi tabeyaba sü longmi lümyadela. Abüdongba Tsingrangba yusü nü chobecho hütsüla sü. Sodom Gomorrah yangdila lide, abi müru thsabanü, Abüdongba Tsingrangba te chodanung dangkhidangnang nü chocho du mahpü. Abi ashang chahnü, adesü akhanglang, tuturü tutu ya ya ra yacho. Hütsü thingde, abi kenü, Abüdongba Tsingrangba-nü yoba süla, nü chobecho. Ako, Abüdongba Tsingrangba rü yuzeng thsanyangnü, khode, abi kenü, khanglang, khimüla thingcho, hütsütade, abi kya, midongti, kangbecho, Abüdongba Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Hi atranung yukheh, anyemüyangnung yukheh, midongti, sinya thikyo, chenge dashi, limihnü. Thingnung tsü, chenge dashi nyitsarü apümnü, aya, Lot nitpü la kyo ta thsanü ko, atüza amütsa khyünung tsü, Lot nitpünü, Abüdongba Tsingrangba-nü yocho münyiba khanglang, khimülacho khanglangnü, abi kya, amükhyu, amükhyaba, midongti kangbechoba, ihsanü, yuchi lile, ako hi, arahkheh mah, yuje adikehcho yukheh. Yangdi la pehjücho, Lot nitpünü, amünyi la pehjücho, akonü la chüroko, tange azonglang la müküducheh. Ninglang yanglih la müwücheh, Lot nitpü tsü, amümüwa suro, phamüling tsü tirako. Amünyi pehjüba, Abüdongba Jisu Khrista yanglih yang müwüchehnung tsü. Amünyi la pehjüba, Abüdongba Jisu Khrista müshirüchehnung tsü. Ihsa yudsirüti khütoi liro, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista yula yocho kyo, khanglang mükhi mülanung, tange pekhulang tu liro, nü thingkehchinung, mükapnung, Tsingrangba yunü ihsa apüm te tsachire. Khrista-nü ihsa amünyi lanü lecheh jüpü, akoh ngunung khyanglang, tase khüdu khüdu jüpü, khanglang ta khimüla, tange pekhulang tu liro, hütsüla tu akoh ngunü tsü shangnü, ako ihsa khyang nyümkeh yoba jole. Amünyi lanü khümchonungba, mülang pehjünungba tsü Abüdongba Jisu Khrista nohlüm, tange hütsüri pehjüko shangtsinungba tsüla ijü nohlüm. Lot nitpü khyang, ihnü thinü, azonglang tsü khüdunung we, ko Tsingrangba-nü müyo, ta nü jangjangnü tsing, nü jangjangnü tsing, ako shang. Hiba amünyi limih tsü pehjüba tsing, ako yocho. Hütsü kyonü, ihsa yudsirüti, amünyi lanü tsicheh tsinungba. Tsürü phamüling, hiba limih la liba, nü mo nü tsa, chocho chokeh jüdaba, khüdunü khüdu nyümdaba, khüdunü khüdu yu mükhehcho jüdaba. Fo müle mütsa nü ta nü khing, azi chüro, müla müshi mütse müla, hütsülanü tsicheh tsinung tsüla, Tsingrangba nohlüm mah, ta hütsüla ihsa yudsirüti ihsa nohlüm. Sanü tsati, nünü sünü khyang nyümkeh jüba nohlüm khüidashi kyoyaro. Hiba Tsingrangba yunü ihsa te khütang tsitsa yore, shangtsinung tsüla nü nohlüm, amünyi pehjünung tsüla nü nohlüm. Sodom Gomorrah michang la la müta amüra tsicheh tsiko mah. Nünü amünyi tsüla pehjüba mükapnü tsicheh tsiya mah. Tange ang. Wünü hütsülang amüwa müngu khanglang ihsa apüm nengdang. Lot nitpü mitongdi kang pehcho kyonü. Adrong mücho, sinyatri khüdu du kyo. Abüdongba müshirü cherü. Christian ti adrong chüro beko, kang beko, hütsü yola ihsa müzehnung. Ahi, akang, tase müzeh. Lüpcho lümthingba, amüko ngusohba, hiri apüm nü chopehnung, ako ihsanü atsiba bekhyah lanü, changda royale. Apa mare, hi tunü amüko ngusohrüba, Abüdongba Jisu Khrista-nü la. Ihsa tsü pekhulang, ako ngunü, Lot ko atsulatba anyüroh-i, tsicheh tsisoh nyücho khali, Lot nitpünü imo ko amünyi müko pehjüdenü. Mitongdi kang pehcho mükyonung. Abüdongba Jisu Khrista achomang yanglilümnü ihsa tsiyale ako abinü yoba jüba. Nü thingkehba tsü chinung akang ayung. Ihsanü mükap tsehnung. Yudsi roba. Tsuba yongba apüm lanü rase roba. Choba, tsaba, nguchiba apüm lanü, hila amütsanung ko rangcho royalenü, tange achangkalang, lango aikya khüdu lanü amüko nguba, sheli beba akhanglang khimüla khanglang, iche nengdang akoh sha tiranung thsachonü. Lot-rü kukhi kyo, Lot nitpü kyo, imo konü mütsinyi sese yade, Abüdongba-nü hariri ihsa thacheh tsiyalenung. Abüdongba-nü hariri ihsa nücheh tsiyalenung. Hiba amünyi lanü nücheh tsirüti khütoi chünye. Nü amünyi yurü mütsaba akoh ngu tsiyaro. Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse du jüba. Akang ayung ying liba la adesü ala amüwanung la wünung Tsingrangba yu tsünü. Lede ihsa te tsachire. Lot-rü kukhi hi ihsanü khode lümthingnungnang, arüh yudsila yube mümüjangcho thsae. Tunüo, Lot ko atsulatba anyünü la he ko tsi ko, anitpü te tsingyucho mütsingyucho ihsanü atsitsa müngu, ta arüh müyate akhanglang takhi müla re, takhi müla ko bekhulang tsing ko yoba, imo ko Lot nitpünü khimülaba hi, arüh kukhi khüdu ta yube mümüjang. Hütsünü, arüh nyüh asang la kukhi khüdu lanü khümcho tsiba, nyüh khüdu la mükhümchonung thsa, parü yoe khanglang, yukheh la yocho aichinü ko ade tikehcho, nü tsü yuzi, aichinü. Sodom Gomorrah amünyi limih apüm pehjüba, adela asükiti lanü. Lüpcho koro atsati khehcheh, kuthsi adrong khüpülung lide, khüpülung ya zikeh yade, Lot nitpü la, hütsüla tsichehre yola. La zeko khali, Abükyünü yocho münyichonü, avarü apümnü. Aya, Lot nitpü sü hirü mah to, mitongti sü hirü mah to ba, atüza amütsa kyo perüba. Khüdubinü, atünung yukheh. Hiba yukheh la, tikeh licho kyo. Ihsa chah mütikehsohnung, kukhila yube müchang, nirünü, nitpürünü, tsuzarünü, ko turünü, tu yoro, yube khüdu thsaba. Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh tsehnung, ihsa yudsirüti te, hiba yu khunü thsachire, ihsa apüm khyang, yanglih sako jo lile. Lot nitpü la Abüdongba-nü mümüichoe. Lot ko atsula to anyüh du müichoe ko thsanü mühle. Nührü müyading chürongre ko thsache chachoere. Tange kukhi khüdu, amülung khüdu, lithro khüdu la, yudsi pe mümüchang. Lango khüdu thsa reta, lango khüdu thsa mümüchang ta, müke mükhuta chüro beba, hitari yudsirü tsü, Lot-rü kukhi kyo, achangka lang, amünyi la pehjüba tsicho, ta anitpünü, mitongti kang pehcho. Ani Lot ko atsula ta anyüh, hariri tsiche tsicho khali, Sodom la lide sü, Sodom Gomorrah la lide, amükhyu la lirocho tsü, mütsing yucho za thsacho tsü, atsula ta anyüh wünü, azong chah, khümchonü, Abüdongba khyang anengse chonü, ta mübü mübünü, rong uwa. Itanü yocho münyi khanglang khimüla, abükyü mitongti kange, ihsa asang tusü, Abüdongba yocho nyi, ihsa akarü Abraham kyo, ako Abraham yang wükonü, hütsüla linungnung, ako chota, nü thingkeh asi, watha asi kangnü, yukheh asi kangnü dikehnung müli, azonglang khüduba, mütsing yuba liyachonü, atsula ta anyühnü, au te nüta nü khingcho, amünyi la shocho becho, achang müchichoba, au mücha tsu mücha yongnü wüchoba, achangka lang yukheh khode khi würünang, hütsüla, tsarü müchangkachoba, ihsanü yuchi lile. Khrista khyüchoba, yujeba amü akangcheh atsaptsi müdheba tsürüti nengdang, hütsüroh-i achangka mütsaba mütikehre, ta yujecho akoh ngu achangchinü. Ruth kyonü, ihnü tu thongchehko, ih limih pehjüko, ihrü turü pehjüko, tuepü ih khanglang khimülanung. Hütsüeko, nü nyitsarü tsü ih nyitsarü thsanung. Nü Tsingrang tsü ih Tsingrang thsanung. Nü khüde sohnang ihsa hütsüla sünung epü. Ruth-nü nyingchocho kyo, Ruth kyonung Tsingrangba yunü, khütang tsitsa yo lile. Hütsünü, riwürü Paul-nü, Korinth la liba yudsirüti te, anyüuba Korinthrü akhi 5 arüh 17 la, hütsünü khode nyüh khüdu, Khrista la linang, abi akang asi khüdu, ahiba akang apüm tsü khubeko, akang asi la dikehko, ako yo lile. Nyüh khüdu Khrista la likhanglang, khanglang mükhi mülaba, adela bekhulang, akang asi la, amnü asi la, jingdang asi, phakyu asi, Abüdongba Jisu Khrista chah thingkehba, tu khu tsiko hütsü nengdang, tusü mülümchiba, Abüdongba chah thingkeh, ihnü thingkeh hütsü chinung, ako iya dila aza azanü ninglang yanglih tsü chinung thsale ko wünung chah khu. Khanglang, takhili, ako, Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Khrista la lirü nengdang, akang asi, ahiba akang apüm khubeko. Kukhila, achangsho ninglang yanglih wü, achangsho mümemi wü. Tu amii licho, yudsiba amii tsü. Apümnü, ninglang yanglih wünung tsü, Abüdongba shirünung tsü, Abüdongba Jisu Khrista te nyümong mükhu, tu yuje liro hütsü nguchi, nohlüm atsa kyo wünung, Tsingrangba yunü, khütang tsitsa yore. Nüte aronü yongkha yongrüchiba sü, nüla anyingchoba atsa khyako yongkha pehjüko, ako nü chünye mülichiko. Ta nü müyangba, nü müyangba sü chünye tachi, arüh mümülichi. Asusu yongkha yongyarüba. Asusu amünyi la, khoba, amünyi arüba la liyarüba. Sako müyangrü sako khümchonungba khali. Nüla tsiche tsiba, abi la mütsiche, abi nengdang, nünü phamüling, lümjüro mülümjüro. Parü nü müyangba la tsünü tsiba, nü müyangba la mülichiba, nü müyangba la mülichiba, adela hiba, ayurü suro la, arüba la mülinung. Ako mülichiba, akang asi, amnü asi la, aya. Khütaba hita tsü mülichicho. Khütaba hita tsü kangchoba parünü, künyang longpinü, amülung tsüta apüm la bichide, nüla asusu, amünyi la du, khanglang khili tsibeba. Nyitsarü sü mükünyangsoh, turü sü mükünyangsoh, thelarü sü mükünyangsoh, tsuzarü sü mükünyangsoh, aro lirü kurüm kushi sü mükünyangsoh, Abüdongba Tsingrangba sü mükünyangsoh, asusu hiroh-i tu linung la alimih la akosha tirako ako nünü jingchonung apüm tsünü mümemi. Hütsüeko, nü shangrü kyo nü sü mükap thingha, amüi jünirü tsü. Abüdongba-nü süsü khipe khila müleko. Nü shangrü du tsü, nü chetiba nü la pehjünung eba müyo mah-o. Lot rü kukhi apüm shanü nü cheticho mah-o, yangdi la tsünü. Lot müling, atsula ta anyü müling, münü chere. Ta arüh müyeding nü chechoire. Ta imoba nü tuepü Lot nitpü kyo, khanglang khimüla thingyaro amüi jünirüti. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khütang müire. Abüdongba-nü nü khakam yare. Ta nünü tu yocho münyi. Nünü tu khanglang khimüla tsicho khunü. Abüdongba Tsingrangba longrirü. Lithro la aro khiyoti, hitoi longpida Abüdongba mübünü. Abi nengdang nguchi atsa nguchide, nü müling chapehnung tsü, nü müling khanglang khimüla tsinung tsü, lithro khiyo la, lirü apüm akhümchonguba ninglang yangliwünungba, arungnümba lide, nü la asusu tu. Sü ko Tsingrangba yu chorü, sü ko Bible lanü changdarü, sü ko dangkhidangnang khyarü, tange aparü la mülichiba, nü la mümülichi, nü la asusu, tu külüpcho. Arüba khüdu lile, ako hütsü Lot nitpü münyi. Hiba arüba hilanü, leche, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiba yukhu chenge, nü akang nü chenyere. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü midongdi, chokehchola dongdi, mükangsohnyere. Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la amülichi nguba, longpinü, nünü khüta dikehcho, longpinü khüta hiba shangmülita la, tsero yaro, hütsüroh-i du nünü thingkehchinung mükapnü, khanglang mükhimülanung. Abüdongba Tsingrangba yu tsünü ihsa apüm te tsitsa yo lile. Parünü atsa yoba tsü nyichonung. Ako parünü khüi thsachiro hütsü nyichoba nguchikangnü nguchinung. Nü amülichi khode ngunung oba, jünirü adrongnü thingyarüba, ta ija akang, asusu amünyi la tu likhanglang, akosha tirü ko, hütsüeko. Ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü chokehchola müthsanung shulüm. Jisu-nü khode abi, Jerusalem lang, züducho, hütsütade, ngurü sidong khüdu khütang awa thalümnü, thamlangnü chürocho ngucho. Hütsütade, hiba ngurü sidong lanü, atsuba khürü la sinung, ngurü si sinung thsaiba alongdi amüla lanü, wüko, ako ngurü sidong tsü, amünyi wüchide, asi müsicho tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, chokehcholacho, ko hütsütadenü, müku pehchoe ko ihsanü adikehcho yukheh, yuchi lile. Tsingrangba-nü chokehcholanung tsü, nü khütang atsa atsa, khütang pümdrong atsa, alih ade khing, lüpchola akhi amüdhe, tange, Abüdongba-nü, nü chah mükeh khanglang, Abüdongba-nü, chokehchola zi chüro khanglang, midongdi kangpehnung ere. Müku pehnung ere, hütsüeko, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista, yocho nyinü, yuje la ako ngutsenung, mükapnung, achangka tsü, Paul-nü, Philippirü yang thrachoba, Philippirü akhi khüdu, arüh thüro la tsü, khode ihsanü khidingrünang, ko Tsingrangba, sünü, nührü chah nguchi atsa hi, dikehsohcho, abinü, Jisu Khrista, roba nyümong chi, hütsüroh-i, abi nguchi müthamde, nguchinung eba ihnü, yuzire, ako yo lile. Tsingrangba sünü, nührü nguchi atsa hi, dikehsohcho. Abinü, adüzü Tsingrangba-nü, Jisu Khrista nyümong chinü, hütsü kyo ko hütsüba nguchi mütham dashi nguchinung eba ihnü yuzire, ako Paul-nü, Philippi la liba yuzirüti te yonü lile. Nguchi nyümkehjüba tsü, nü Abüdongba-nü tsichehba tsü, achangchinü, Abüdongba nengdang yanung eba, ih Paul-nü yuzire ko Philippi la lirüti, nührü khanglang ta khili, Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh tsengnüba yo lile. Yuzirü kukhiti ko amülung apüm khüdusü müchasohba, ako ngusohnungba, Abüdongba Tsingrangba alümcho lile. Nü la pehjünung, arüh du khümchonung, hütsü mah, apüm khümchonungba, apüm san kula nü palungnungba, Tsingrangba rü lümchung nü thingke, ihsa tuepü khanglang shelinung. Amünyi la nyingchoba, amünyi la pehjüba Lot nitpü roh-i, ninglang yanglih la müwücheh, azong la müchichehcho kyo, ihsa akang mülinung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiba anga lila, amünyi lila li, mükhümchonung thsachonü, azong lang tsü tsingko yocho. Yujecho, atsula tü anyüh ko Lot, arüh hila, yangdilanü kohcheh tsicho, ta Lot nitpü, achang müchi, abükyü midong te kangcho kyo. Ihsa apümnü, Tsingrangba yocho ngi azong lang tsü shangnung, ako hütsüla akhümcho ngunung, michang la mütanung, mümemi la mütanung, ta Khrista jingte künyang longpi linung, müküpnung ko hiba Tsingrangba yu khüdunü, ihsa te chehchore, romang anyütashi, hiba yu tongkehnü, sürünü, yocho ngi ngiko, ihnü mah ta Abüdongba Tsingrangba-nü, nü müwajünung-e, nünü khanglang mükhi mülanung, nyingchong, ako bekhu tu atsa liro, hütsüla tsing. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, ihrü nyüba müipi khyang nü thingke khüdu khüdu yoba jüba, ihrü hütsüla tsirü chile. Ako hiba nü thingke müchitashi ihrü tsehnung müküpte, shangnung müküpte. Limih la lirü thsachonü ihrü kya khenung, tange nünü ihrü tronung, nünü ihrü langnünung. Lot nitpü kyo, achang müchiba khimüla thing midong te kangba la ihrü müzehnung. Tange azong chinü, müküpnü shangnung, Abüdongba Jisu Khrista yunü, ihrü te khai, yoko, ihrünü hi nyichoba, shiso lide, nünü ihrü apüm nyaling. Atu amüsa nyümong arangcheh khüdula, adesü ihrü, nü chah yutsirüti, müjang ronü. Nü amüi khüta aso. Tsingrangba amüi khüta amülao, hütsü nengdang ihrünü, nyichonung tsü ihrü khyang thali lang müza khüdi khangtu yobajang. Shiso tsidenü chomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Tsingrangba amüi amüla, tu tesü hi mükhehtache, jing hi tesü atsing yuba mümümite sa asoba münyi pale yiye chonü abi tsurü jücho.